Domin lala ka Anabi Muhammad yɛli ti, Yɛtɔɣ suma yɛlibu nyɛla sara n-nyɛ li. Ka di nyɛla kadama a bi nya ka sara be a mizaani puuni alikiyaama dali, ka saranim ti pali. Bɔzuɣu a daa mili ka a yɛrila yɛtɔɣ suma. Ka naa ni tab lan zaŋ yɛtɔɣ suŋ ŋɔ ni yɛtɔɣ fini ŋɔ ni o zaŋ ŋmahi n-ti Anabi Muhammadu, ka yɛri Anabi Muhammadu, Alam tara, a bi nya kaifa daraba Allahu masalan kalimata tayyiba ka shajarati tayyib. Naa ni tablana O ŋmahilla yɛtɔɣ suŋ n-zaŋ li ŋmamsi ti suŋ. Lala tia ŋɔ asiluha saabitun, wato tia ŋɔ nyabili din gbubi tia maa saabitun saha kam di kul benimi ka mali yaa. Wa furu'aha.